מלכות דוד איז דאך עד עולם. א מלך הראוי קען זיין משאר השבטים, און ווי ס'איז טאקע געווען בפועל, ווי דער רמב"ם ברענגט עס אראפ אין די הלכות ווי ער רעדט וועגן די ענייני מלך. אבער א מלכות נצחית עד עולם איז דאס כרתי ברית לדוד עבדי, און דאס וועט זיין עד עולם, וואס דערפאר דער מלך משיח מוז זיין מזרעו של דוד אביו ושלמה בנו, ווי ער זאגט ווי לשון הרמב"ם, דערפאר וואס משיח איז דאך א מלכות נצחית, ס'דאך א עולם התחייה, שאין אחריה די היפך פון גאולה. מוז דאס זיין מזרע דוד אדער בלשון בכמה מדרשים אז ס'זאל זיין צמח שמו און דוד שמו אז דוד איז אליין אין מלכא משיחא. און ווי מ'גייט עס זאגן צו קידוש לבנה אין דעם שבת פון פרשת לך לך אז דוד מלך ישראל חי וקיים. וכמדובר כמה פעמים דער ענין איז כפשוטו, אז ניט אז דוד מלך ישראל חי וקיים אין עולם הבא, איז דעמאלט מאי קא משמע לן, וואס האט עס א קשר מיט קידוש לבנה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, דאס איז די מעלה פון דוד, זאגט מען ניין, דוד איז חי וקיים, ער איז קיים איצטער. אין אן אופן וואס ער איז חי, און ניט נאר ער איז חי וקיים אלס דוד, נאר ער איז חי וקיים אלס מלך ישראל, וואס דער מלך ישראל איז דאך כולל ביז פון ראשיכם שבטיכם ביז חוטב עציך ושואב מימיך, און אלע עניינים און אלע סוגים וואס מען רעכנט בינתיים, נשי ישראל און טף ישראל, וואס דוד מלך ישראל איז דאך געווען א מלך פון ראשיכם ביז שואב מימיך, כולל אויכעט הנשים און קטנים און קטנים שבקטנים און קטנות שבקטנות. און וויבאלד הם עתידים להתחדש כמותה. וואס דאס מיינט מען דאך די גאולה האמיתית על ידי דוד מלכא משיחא, אט דעמאלט דערמאנט מען דאס נאכאמאל אז מען זאל וויסן זיין אז די גאולה טאקע מאיזה סיבה שתהיה איז נאך נישט געקומען מאנטאג שישי בחשוון, אבער אף על פי כן ליגט א סידור אויפן טיש און דארט בלעטערט מען אויף זעט מען אז דארט שטייט אז ס'וועט קומען מוצאי שבת. וואס דעמאלט איז דאך א מצוה אז קידוש לבנה, חידוש לבנה זאל זיין במוצאי שבת, איז אט דעמאלט וועט מען זאגן דוד מלך ישראל חי וקיים, וואס אין דוד דער טייטש ניט נאר אז ער במוצאי שבת איז ער חי וקיים, דער מאנטאג לפני זה, דער דינסטאג שלפני זה, וכל הימים שלפני זה, זינט ער איז צום ערשטן מאל געווארן דער לעצטער רגע וואס ער איז געווארן מלך ישראל, איז זינט דעמאלט איז ער חי וקיים, און חי וקיים אלס מלך ישראל. און וויבאלד אז מען דערציילט דאס אין תורה, וואס תורה איז ניט א סיפור, א ספר פון סיפורים יפים, אמת טאקע דארט איז דא סיפורים, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, און ס'איז סיפורים יפים ברוחניות, און נאך מער זיינען אויכעט יפים בגשמיות, אבער ניט דאס איז דער ענין פון תורה. און חס ושלום ווי ער זאגט אין זוהר זאגן אזוי אז תורה איז א ספר סיפורים, און ווי דער ראגאטשאווער איז דאס שולל בתכלית השלילה, א סיפור וואס שטייט אין תורה ווערט א הלכה. און לערנט אפ כמה הלכות בפועל, און דאס ווערט ביי אים א מקור אויף דינים אין רמב"ם און דינים אין שלחן ערוך, כמדובר בארוכה כמה פעמים און כמפורט אין זיינע ספרים. האט מען אין דערויף אויכעט דעם לימוד, אז שטייענדיג און האבנדיג א סידור וואס אין סידור שטייט דוד מלך ישראל חי וקיים, וואס דער פירוש הפשוט בזה און דער פירוש האמיתי בזה, אז אין דעם ערשטן רגע וואס ער איז געווארן דוד מלך ישראל, איז דאס חי וקיים עד סוף כל הדורות, איז דאס כולל אט אט דעם זמן ווען ער קוקט אריין אין סידור, אף על פי וואס ער קוקט דארט אריין אין דעם חלק וואס ס'רעדט זיך וועגן קידוש לבנה וואס ער וועט דאס טאן מוצאי שבת שלאחרי זה.